чӀагӀ а елла, Ӏедал долуш ду, министерство йолуш ю, военный агӀора вай Ӏедал чӀагӀлуш ду. Амма Ӏедал а шадерг чӀагӀделла хилча, цунна байракх шаьгга гойтуш хӀунда лело вай? ДӀаала мегаш ду ас. ДӀаала мега ас, нохчий. Европа аьлла, ийшан суверенитет ду шуна. Нохчий, дӀаала мега ас. Дела къонца чӀагӀъелла. ХӀинца санна вайн слабый никогда в жизни хила ма дац. ДӀаала мега ас. Мег, мег, ала. Более 3000, тахана эскар ду вай, тахана чӀагӀлуш дийно, дийно, тахана болх беш бу уьш, къахьоьгуш бу, тахана тӀом беш бу уьш. На государственном уровне сын кавказец, сын аьлча, ну, это накъост ду элира, шу Украине дуьхьа леш ду аьлла, хӀа. Шу Россия пачхьалкхе омра кӀелахь шу омра да Путин ву, керста стаг шу омра да ву. На территории Украины на государственном уровне Украинас Верховная Радас признать еш Ичкери пачхьалкхе шен махарехь, признать йина шен махаре гӀоттийна, тхан хьалхабевлла тхан тхайнаш бу, тхан нохчий пачхьалкхе. Со дӀа ма аьлла, юкъа ма кхийсало. Со дӀадийца сан къамел цӀа соьга дӀаалийта. Бабарда ещё, вежарий. Просто буьйху малитиш. Всё, всё, правила, ещё, да, хьасийта ца кхочу, со дӀаалийта цӀа. Хьайн вистхир ву, хьасийта ца Ӏада кховдор вац, нохчи ца кхийцийти, нохчи ву. Соьга дӀаалийта. Брутал, хьо сан накъост валахь, цу микрофон лакъо йиш ю яхь, нохчи. ЛадугӀа. Валлахь, дика ду, ладугӀа. Тахана, оха Европаца кху, Западаца кху, массо а пачхьалкх гергахь, ас примерно, шуна и везахь, ца везахь, пример боху ас. Но со юкъара ма ваккхалаш. Ахьмад Закаев, оха Западу къобал а вина, саг ву. Цуьнан луьйш бу, массо а ву цуьнан кадыровцаш, ФСБ, Путин, шабеш, ерг система, цуьнан тӀехӀоьттина цхьаберш лживый эмир, шабеш луьйш бу, шеко яц, но ас къобал вина саг ву. Тахана цуьнга хаьттинчу хенахь, цуьнга аьлла, вайца маса пачхьалкх ю тӀаьхьахӀотта кийча а, Россия пачхьалкх юхуш хенахь, деоккупация Чеченской Республики Ичкери еш хенахь, 51 пачхьалкх ю бах тӀаьхьахӀоьттина. Иза Далла дика ваха хаьа цара хӀун дийр ду, хӀун дийр дац. ХӀунда аьлча дуьненан ойланаш хийцалуш ю аьлла. Тахана кху Европа пачхьалкхехь Россия пачхьалкхе террористическая организация аьлла признать йина ю, Рамзан Кадыров террористическая организация, именно и сага как террорист аьлла признать вина ву, хӀунда аьлча цо нах бой, цо нахана тӀехь еш йолу пыткаш а, цо нахана тӀехь лелош долу таӀзар а, цо шайн цӀе хьалха тоьттича, шайн кӀентий буха а буьттича, неханаш бай а бойуш. Не только аз, именно, вуьйза цо йина йолу преступленеш вайн хууш ду-кх примерно, кхечахь, кхечахь на территории Украины, хӀа? ХӀа, со дӀавоьду кху чуьра, я сайн дерг чекхдоккху. О, Мамад, хьо дукха Ӏа, хьо дукха, хьо 10 минота, 15 минота, хьо бай. Вай соьга дӀаалийта, хьо сан мостагӀа ма вац, а ву сан мостагӀа, со ву цуьнан мостагӀа. Тхуна хезна, Мамад, вистхилийта. Цуьнан ца хезна боху ас, и цуьнан ца хезна, и цуьнан хезехь, ца хезехь, цуьнга олуш ду, цуьнга. На территории Европы вахийна, ахь представлять муха еш ю боху ас, террористический организация хьоьга муха йойту Европехь признавать иза? Закаев цӀе яккха хьакъ долуш вац со, Закаев вита, ахь хӀун дан еш ю боху? ХӀа, ца хуьлу. Кадыров, дика ду тӀаккха. Кадыров мила ву боху ас? Кадыров мила ву тӀаккха боху ас? Кадыров мила ву со аьлла ца ваьлла? Ахьмад-Хьаьжа бохуш верг вуй шу, Ахьмад-Хьаьжа бохуш верг вуьйцу ас? Будущим являющим муфтиятом Чеченской Республики Ичкерии на территории Нохчийчоь, который омра кӀелахь ма вари Аслан Масхадов, омра кӀелахь волуш, шайн паччахьан омра доха а дина, ша сельсоветехь цхьана вовшахкхета муфтияте воьдуш вала, Ӏийха вина мостагӀчун цӀийне квартири чохь договорш еш, Нохчийчу тӀом чубалинарг именно. О, Мамад, 500 раз, миллион раз хезна аша дуьйцуш долу хӀума. Цхьа новый Ютуб чу а ю шуна, ша мел до къамел Ютуб чу, Ютуб чу дийца. Ахьмадан хӀума нах ма бачу, Ахьмадан хӀума нах ма бачу, Закаева. Шунаг ма ву омра доха дина гӀаска чубалинарг удулгал сане.